Halo, selamat pagi Zeyong. Berhubung terlalu banyak yang kheun, "Ih, lagèe awak buloh, ih, lagèe awak buloh." Memang kalian morning-morning diminta maki ya sama aku ya. Hei, kau kira kampung kalian bagus sekali ya? Kau kira kampung kau itu bagus sekali? Emang kek kalian malu ngaku kampung kalian di mana? Padahai tinggai di Klek-Klok sana, di ujung-ujung paling dalam keudeh. Bilang lagi, "Di mana tinggal, Dek?" "Jalan Medan Banda Aceh, Bang. Enggak jauh, sikit lagi." Padahai watèe tajak rumoh awak kah, payah tabeurangkat suboh. Alah, hai, morning-morning apa hilaf ke? Ini aku lagi kumiet tulo, guys. Aku kalau di kampung nggak bisa teuceuek. Aku kayak gitu orangnya. Lihat nih di sekelilingku, indah bukan? X kuadrat plus kali kuadrat sama dengan geupap ma keu mayang-mayang hék ku. Ikah keu nyoe tok buet noh, keu nyoe tok buet ku mampoh leumo, kukoh amphon leumo. Nyang goh brem peuitik lom meunang keu depeue.